Kapangni takuktai bukuk song Rumi murasingh bo khoroksa singer eba kheba actress bo tini buni Facebook ni bisingtei lukurong no eba kheba lyrics sine eba kheba rajamnai rok no kok koina nangkha je kok ungkha Kokborok Rwchapmungo je seleng words use khaijagi tongmani eba kheba kok sitra use khaijagi tongmani eba kheba kok sitra bai suine rajabui tongmani ar jamung rono kisa mwthakdi hinine bo tini bini Facebook ni bisingtei phaine bo lyrics sine rok no eba kheba rajabui tongnai rok no abahai rok no use ta khaidi eba khaba khaya tongkheno chanai hinine bo koikha boro kok kwcharkha je a lyrics ni bisingtei eba khaba kokthai hamya lyrics ni bisingtei jung lukurona tam phurungui tong chini thinangni charai rono jung tam phurungui tong jung borono kahamsi phurunga nangnai phiaba charai chikon tabok mobile tui tongo borok rwchapmung khnai tongo kokborok rwchapmung khnawi tongo phiaba o kokborok rwchapmung kokthaio tamo sajagui tong aborok kahamke naine lyrics rok suika ke charai tei aboni bisingtei jung rwchapmung mosamung bo ungui tongo a mosamung jaga bo borok saimaya tei phano abono khana thokjagui rwchapo mosawo eba kheba khanawi tongo phiaba abahai kokthai rok chini bagui belaino hamya effect laina eba kheba hamya impact laina hinai saikhana rakha chini bisingtei jung kahamsi phurungna nango phiaba o hamya ni bisingtei jung tam phurungui tong chini thinangni cherai no tam sauna nai tong abrono jung naikolen nangnai tei borno kahamsi phurunga nangnai hinai kokcharkha salkisa sikambo chini music director sakang de burma bo abahai kokthaino tei no kokcharmani lukurok no phiaba o jorabo lukurok bini kokno nayawino haino hai katal rajamnai rok eba kheba lyrics sui tongnai rok borok abahai tongmurok no eba kheba hamya kokthai rok no sui tongwi rajabui tonglaio phiaba kisisa views ni bagai kisisa rangni bagai narok omahai words rok use ta khaidi hinai kokcharkha Rumi murasingh ang salkisa sikangbo kaisa video upload khaijak je superstar mosanai rok no teinai eba kheba orchestra eba kheba mela rok no teinai kokcharmani a jagao hamya tamo impact lai hingke sarai rok nunglai chalai mosalaio eba kheba aro mela thanglai bulai toklai kebo kheba tongmung sita tonglai nai thui tonglai mani aborok no kokthai teinai ang samani no abahai kok kacharmani no je abahai tongmurok ta tongde eba kheba mela rok ta khaidi eba kheba superstar mosanai rok bosuk jorate ajuiman eba kheba abono borni thinang tamang no aborok no tei kok samani no baksa comment khai saka ano je nung abahai news khaimani nungkhe nini future de tong eba kheba nung abahai news tui khaimani nina abo news chaya klaio amte rok kobangma seleng words bu use khajaka ang norno o seleng words use khaimano narok screen ro guin mankhana ang borni bumung tei makhang bo phunukliya naina dingke o mangpli no bu je khoroksa singer eba kheba actress Rumi murasingh bo lyrics suine eba kheba rajabui tongnai rok no tam kokcharkha joto bai share khaine mujungmani but one shoka khaya der chano nai eba tinike tongmalia ma khaika ama hai situation phai thangka saya sok tongmalia gobangma rajab korong rok rajamung sui korong rok rajamung no hamjaknai rok chini rajamung kokborok rwchapmung no debra ni rwchapmung no phuari tongo saka kusuko tisai tongo ke aboni bising koekta rwchapmung rok gobang kuk rwchapmung no tabo ama ke nugui tongo je belai rwchapmung ni kokthai eba lyrics belai slang words so use khainai rwchapmung rwchaplai tongo abo bahai ke chini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de suitong amo sia but kisa all jinis no kisa correction khaike chanai lyrics rok correction khaike chanai tamning ke slang words songkha kun jaga phana jaya abo na kok haino kok sai tong poro na suithene na rajab thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke rwchapmung no disrespect khaima haima tongjago amo hai slang words bai rwchapmung rok sanamjak hangke ingkai abo bade bo slang words rwchapmung abo gobangma sarai rok tongo jaita bujia phanung mana awards no phiani ni rwchapmung no khana thokjagai bo o slang words soho no o rwchapmung no rwchabai mano ba o slang words use khaijak rwchapmung no no sai stage ro perform khaima no bunugui bo tongo inke abo kaisa tamjan hai feelongo je sarai rok trai basa ke stage ro perform khai tongo kaisa rwchapmung a jaga emon kokthai tongo jeta khana to gya kokthai jeta mane একদম কক sitra kokthai rok amo hai kokthai bai rwchapmung rok no sarai chikon stage perform khaijak no ke mar khana bakha tongthogyang go tipra hasteo to rwchapmung mosamung khai tongnai hamsakai tongnai bas obno tui tongnai rok no kwbangma tiprasa
cinta prahastini lukorok follow kayo borong no ko influence ong ke nong borong no tam influence kai dong non ni fan following no tam nong tam kaham phurongoi dong tam pisari dong tam no phurongoi dong abo matter kayo no goi boi tam kaham surungnai abo no sakang jongma nai nai tam ni ke no hamja ko mane ni jo to tong chamung ni chamung through tui no hamja ko ke ni chamung no boi follow khai nai so nong abo no kesa ma nai nai je nong society no tam ya phari dong no follow khai nai ni fan following no nong tam phurongoi dong tam influence khai dong abo ni chamung hoite ni chamung lyrics hoite ara jo to nukjago kai so chung abo no maintain khai nai ma surung lai nai baksa borok wansuk na omohai chamung rachapkhe omohai type ni music video karikhe omohai type ni lyrics sikangkhe views gobang mano fan following mano hane nai hoito views gobang phaifano mannai nin thane tamningke omohai kokthai bai rachap khoroksa omohai rachap khable omohai rachap khable ni nai abo jotono share khailayong ka nailayo ta o sabo tamo kok sitra bai rachap khapun kok mane kaisa bo borok awai angin thango share khailayo hamya jinis no bor ajkal hamya jinis no beshi share khailayam bare hoito abo views phaino mano but nong borok no tamo influence khaitong abo matter khayo nong kaham influence khai ganke nin thane kaham respect manai nong kaham respect earn khainai abo matter khayo so chung jotono sorung laine a jinis no maintain khaina ni gai ang bu sorungoi tongo nga kebo hasaka phaika motro no sorung ya so jotono salai noglai I can sorung laine abo no koimong tong nai chung abo no